Niestety okazało się, że zakończenie Człowieka z żelaza było prorocze i nie czekaliśmy długo, jak 13 grudnia 1981 roku został wprowadzony generał Jaruzelski, który stał wtedy na czele rządu i na czele kraju. Wprowadził stan wojenny. To było jednak olbrzymie zaskoczenie dla nas wszystkich, bo jednak myśleliśmy, nie wiem dlaczego, nie wiem na co liczyliśmy, jak to się może rozwiązać, dlatego że partia była w totalnym odwrocie. To wszystko, co powstawało w tym czasie w kinematografii, jak chociażby film Przesłuchanie, było po prostu niewyobrażalnym atakiem na samą partię, na system, na to, jak ten kraj był rządzony. Odpowiedzią było po prostu totalne sparaliżowanie wszystkiego i było zdumiewające, jak ten 10-milionowy Związek Solidarność nie dał, że tak powiem, żadnego odporu stanowi wojennemu, który został wprowadzony za pomocą czołgów, wojska na ulicach wszystkich dużych miast, a też i w całym kraju równocześnie. Dwie rzeczy zaciekawiły mnie. Pierwsze, że Polacy są Polacy i jacyś inni jeszcze Polacy. Po pierwsze, Polacy są gadułami, nie utrzymają żadnej tajemnicy. Nie można w ogóle liczyć na to, że istnieje jakaś grupa, która będzie współpracując ze sobą, będzie po prostu na temat tego, co robią, milczała. Konspiracja w Polsce nigdy nie była udana, bo właśnie wszystko się zawsze było rozpowiedziane. Tutaj nagle okazuje się, że tysiące ludzi wiedziało o tym, że stan wojenny nastąpi. Duża część wiedziała też, kiedy to nastąpi. I zdumiewające jest to, że nikt z nas, cała reszta nie była poinformowana, jak to się przygotowuje. Czyli, że to są jacyś inni Polacy, może wychowani gdzieś indziej, lepiej zorganizowani, to mnie zdumiało najbardziej, bo nigdy nie przypuszczam, zawsze myślałem, że i opozycja, i władza jakby ma te same cechy pozytywne, negatywne, jakie chcemy, no ale że to jest to samo. To mnie zdumiało. No i drugie, co okazało się, że właśnie nie ma żadnej odpowiedzi. To jest prawda, że przywódcy zostali tej nocy aresztowani i osadzeni w więzieniach i w obozach wcześniej przygotowanych, co też było ciekawe. Ale przecież reszta mogła się o nich upomnieć. Tymczasem okazuje się, że wszystko zamilkło. Dlaczego? No, myślę, że nie braliśmy jednej rzeczy pod uwagę, że po prostu odcięto telefony. I to było zupełnie wystarczające, żeby sparaliżować ten olbrzymi związek. Po prostu nikt nic nie wiedział, co się wydarzyło. A w momencie, kiedy się zorientowaliśmy już, co się wydarzyło, już było za późno. My, co prawda, w Warszawie i, że tak powiem, tutaj mieliśmy łatwiejszą sytuację. Tego samego dnia moja żona Krystyna Zachwatowicz, kilka pań z naszego kręgu zaczęło robić paczki dla więźniów. Za chwilę założył się komitet na ulicy Piwnej w kościele. Jakby w myśl dawnej takiej tradycji. To jest zdumiewające z kolei, jak te osoby wiedziały, że tak się robi, że tak zawsze jest w Polsce, że jeżeli mężczyźni idą do więzienia, no kobiety przygotowują paczki, robią wszystko, żeby dopomóc tym mężczyznom, że to jest ich obowiązek naturalny. I to się stało bez żadnego jakby przygotowania, bez żadnego namysłu. No a nieduża grupa, między innymi Krzysztof Penderecki, poszliśmy do pierwszego sekretarza, żeby się upomnieć naszych kolegów. Odbywał się Kongres Kultury. Ten kongres został właśnie przerwany. My przyszliśmy pod drzwi i dowiedzieliśmy się, że wszyscy aresztowani. Więc poszliśmy do Komitetu Centralnego, żeby rozmówić się z pierwszym sekretarzem. To jest zdumiewające. Wpuścili nas pomimo tego stanu wojennego. No i wtedy szybko zorientowaliśmy się, że pierwszy sekretarz już nie ma nic do powiedzenia, że po prostu Komitet Centralny został porzucony, budynek, wszystkie te służby,
a władza się przeniosła gdzie indziej, przeniosła się tam, gdzie generał Jaruzelski, który stworzył stan wojenny, po prostu rządził całym krajem. No, w tym momencie o żadnych filmach nie myśleliśmy, tylko trzeba było myśleć o tym, co się w ogóle wydarzyło, jak to dalej będzie.